Aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq-euq radio mae. Aqkaq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Heu-aq, Aqkaq-euq radio, Aqkaqzaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkhawq, tsafgaq dzawrgaq-eu gharduq, FEBC-anr nae bidov larluf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawzeu baw-eu lafkhoer dawqcawq puq ma de. Yawqghaq navluf jawrshar dovluf taef-a laer ngar jan ma. Nymrcif khawf tiqpov aqdui parya tanqjoer lar nya-euq mirnae, Miqyaer-anr jaceuq ma. Nymq-mr tiqjeq-iq maqjanr siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr narhaq kar-eu cardawq hawbymr maq, Manq mirkhanq-anr jawr-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq nae car-euq cardawq pyeuf-eu mae. Aqmir dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer nae bae-eu mae. Jeqzaq kharjawr-eu dawqtawvluf, Miqyaer nae bae. Guiqlanq khoertav guiqlanq, mirtsaq khoertav yoerle, laqkhaq caer-awr nuisar za-eu jeq byan khaqluf, baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaqlar. Mirtsaq khoertav kharjawr-eu deuq Miqyaer-anr jaceuq ni. Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-eu tsawrmyanr, Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-eu tsawrmyanr jaceuq. Mqmir dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer nae bae-eu mae. Jeqzaq kharjawr-eu dawqtawvluf, Miqyaer nae bae. Guiqlanq khoertav guiqlanq, mirtsaq khoertav yoerle, laqkhaq caer-awr nuisar za-eu jeq byan khaqluf, baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaqlar. Mirtsaq khoertav kharjawr-eu deuq Miqyaer-anr jaceuq ni. Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-eu tsawrmyanr, Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-eu tsawrmyanr jaceuq. Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaqlar. Mirtsaq khoertav kharjawr-eu Miqyaer-anr jaceuq ni. Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-eu jaceuq ma. Miqyaer-eu tsawrmyanr, Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-eu jaceuq ma. Miqyaer-eu tsawrmyanr jaceuq, car-eu jaceuq ma. Miqyaer-eu tsawrmyanr jaceuq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr kharya narhaq ngae, nuisar of-eu jeq zalar mir-a. Hawr-eu laqkhaq khawf caerlar mir-a. Khoertaef-aer maqngeurni, ghaq khawf lanqlar mir-a. Teumirnae nymq-mr aqdui Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr khawf nawmaf naeq-aer partanq dzoerlar ma. Khof shuif-anr urler-euq mirnae uqduq tanq ma. 2018 khof dzeur-ir-awr, 2015 khof-anr daef urlaf-euq khof shuif-eu arnan nan shuif-anr yamawr-awr, nawmaf naeq-aer dawq ur dawq dar darlar ma. Aqdui Aqkaqyaq aqcir gurdawq heulof-aer jav mae. Jawrlav lafjaq mqtav sarlaer caeqle mir-a. Jawrlav khaqlaer mqtav bordiq soqle mir-a. Yaqnyiq yanrsar bala dovle mir-a. Yaqmiq baw-eu aqda ngoer bir dzeur, yaqyo baw-eu aqda uiryaq sheuq-eu tiq lar dovle mir-a laer aqcir gur mae tawr. Aqyuif aqnyir Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr noeqmawr-awr noeqkeuv ma. Narhaq luf-eu yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma. Uqduq tanq ma. Arkhof yawshuif 2015 khof-eu khof shuif-anr daef urlaf-euq mirnae laqkhaq caer mir-a. Aerkhawf, aqdui Aqkaqyaq ghawqmyani Miqyaer-anr maqpov, Miqyaer-anr uqduq maqtanq-eu jawrganq-euq mirnae laqkhaq caer-eu jeq maqbyan nya siq. Gaq-euq Aqkaqyaq deuq-or, khof shuif-anr urler-euq-aq, nawr ghae ngar ghae sharnoeq paq-aer ghae nga de. Aqjox-aer ya sharnoeq ta laer aer nar, ngar daefluf-eu heu aqjeq mirnae daef-eu nya. Aqjeq guiqlanq baw ta. Aqjeq yaya gar noeqtmq-awr daefkeuv laer daef-eu nya heu laer sharnoeq haw nar tsaq duidui mae. Aqdui tiqjeq-iq maqsharnoeq ni daef nar, daef-eu heu tiqjeq-iq gardanr maqcoeq-eu lof-aer dur mae. Aqma aqda nae bawdaef naeqlaf-eu mirnae daef-eu ma laer taef-aer noeq-eu mae. Narhaq sher. Nawr, nawqma nawqda nae bawdaef naeqlaf-eu lawnmr-aq ngeur taef-a. Aerkhawf, nawq-anr bipyeuf lar-awr nae, nawqma-anr bicaevler-awr, nawq-anr bidaef marle-euq ghaq Miqyaer mae. Nawr daefle nar, maqmuiq-eu jeq bimr-eu gharduq maqngeur-aer, yawmuiq yawdzaq jeq bimr-eu gharduq laer Miqyaer noeqtmq-awr nawq-anr bidaefle-euq taefmae. Tov-aer mar-iq, nawr aqjeq jeq yamr ta. Ardanq bae-eu jeq-aq, Miqyaer-anr ghoe-awr, Miqyaer-anr jan-awq. Miqyaer-anr janlar nar, nawr Miqyaer-euq gar yamr mae. Maqmuiq maqjaq maqtsaq maqdawr-eu jeq-euq maeqnan maqcaw tae maqdaef caw ghae ni, muiq-eu jaq-eu gardeuq mr davlef-eu gharduq ardanq bae-awr nae yamr mae. Khof shuif-anr khageuf-awr, arkhof yawshuif lof-aer nuinoeq nuidur yawshuif par-awr yamr mae. Nawr yir baw yir yani nawq-euq yawf nuisar of-eu guiqlanq yanya ni gar mr-eu gharduq dawqpaeq bae-awr nae, mr dav sar davlef-eu muiq-eu jaq-eu Kalizaq-euq yawf tiq yawf pyeufni laejae-awq. 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawnyir 17, 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawnyir 17-anr hawsher. Yeqsur Kali lafkhoer jawr nar, teulof-aer yapyeuf lar mae. Khof oer-anr jawr ngae mr-eu shar-eu yawoer jeq byov-ir-awr, khof shuif-anr urler-eu lof-aer yawshuif jeq pyeuflar taef-a. Teulof-aer bipyeuf lar nya-eu ghaq Miqyaer mae. Miqyaer maqngeur nar, aqdui nuima yawshuif pyeuflarni tiq ghaq-iq maqjanr nya-a. Aerkhawf, maqjan nar, maqjanr nya-a. Jan mirnae, jan-eu lafkhoer taef-aer Miqyaer janrnya mae. Teubaqda nae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui-anr noeqtmq-awr yawdaef bidaef le-euq-aq, Miqyaer aqyawf-euq gar bimr-eu laer Miqyaer aqyawf ymq-eu gharduq mae. Miqyaer aqdui-anr aqjox-aer ymq ta laer aernar, tiqdeuq-aq, myawqyar bimr-eu mae. Tiqdeuq-aq, pyurshuir bipov mae. Tiqdeuq-aq, mirkhanq doeni-anr guiqlanq dawqkawq yabi maeqnaeq ir-eu mae. Teughaq maeqnaeq ir nyani pyur pov-eu ghaq yadamq naeq-awr, myawqyar mr-eu ghaq khawf yadamq naeq-eu mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, Ngar uqduq maqngeur mirnae aqlaf-anr maqtaf. Ngar aqlaf maqngeur mirnae aqkuir-anr maqtaf laer maqaer nya-a. Teugar durni, pyur pov-eu ghaq ngar Miqyaer gar maqmr-eu mirnae maqdamq laer maqaer nya-a. Myawqyar mr-eu ghaq khawf, ngar pyur pov-eu maqngeur mirnae maqdamq naeq laer maqaer nya-a. Aqkuir can nar, myavnuiv bi haw-eu, myavnuiv mawrlar nar, naqbawr bi narhaq-eu, jaq-eu tiqjeq jav nar, narmaer bibaef laf haw-eu laer Miqyaer arsaer deuq baetaq-euq mae. Teugar durni, tiqghaq yar bimr, tiqghaq pyur bipov, tiqghaq guiqlanq dawq bimaeq-eu laer Miqyaer aqduimaf-anr tiqghaq-anr tiqjeq gar biftaq-euq mae. Teumirnae, aqdui-anr yawdaef bidaef laf-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khof shuif-anr daef urlaf-euq-aq, Miqyaer ngaq-anr ghae tiqjeq-eu gharduq bidaef laf-euq ngar tawr, ngar maqmuiq maqjaq maqtsaq maqdawr-eu jeq maqpar mr ma laer noeqmawr noeqcaev-awr, khof shuif lafkhoer daef urlaf-euq-aq, muiq-eu jaq-eu gardeuq-anr danqbae-awr mr ghae yawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr Kalizaq armur lafkhoer jawr-eu Kalizaq tiq ghaq ma laq? Tov-aer mar-iq, nawr aqjeq mrluf le? Nawq-anr dar-eu gar aqjeq le? Jeqgaf jeqka mr-eu tiq ghaq le laq? Laejae-awr gaq-awq. Maqngeur nar, myawqyar mrjaq-eu tiq ghaq le laq? Laejae-awr mr-awq. Miqyaer nawq-anr gaq-awr, khof shuif lafkhoer bidaef urlaf-eu lof-aer, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqkeuv-awr, yawqha kharmr luf-eu jeq nae Miqyaer gar mr-awq. Yawqha pu-anr saqlaq geufluf-eu ghaq-anr maqaer, mirkhanq-anr guiqlanq dawq bimaeq naeq ir-eu deuq-anr maqaer, damq naeq-awq. Cawjaw naeq-awr bimr-awq. Teulof-aer bimr-eu laer Miqyaer tiq ghaq-anr tiqjeq gar bif-eu mae. Yawmuiq-aer noeqtaq-awq. Khof shuif dovle-euq heu-aq, aqsurghaq-euq gharduq nga. Nawq-eu ngaq-euq gharduq mae. Miqyaer nae laeqhmq taq-euq khof shuif 2015 khof heu-anr aqdui yadaef urlaf-euq mirnae, Miqyaer-anr jaceuq duidui paq-aer ghae-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaq tiqpav na deuq-aq, yawdaef daef-eu laer-aq, tiqjeq-iq maqtser pav nyani, cuiv nuiv khof khawf mirnuiv khof-anr dur, mirnuiv khof khawf cuiv nuiv khof-anr durni yawdaef daef-eu-aq, maqpar larni, Miqyaer-euq guiqlanq-anr tiqjeq-iq maqnoeq mawrnya ni daef-eu tiqdeuq nav jawr-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-aq, tsawrmuiq tsawrdoer laer maqtser pav ni gaq-awr, uqjeq uqyaer uqcar bif-awr, khof shuif lafkhoer sheuqur naeq-awr, yawfjir bibaw-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq yawqha-euq daeyar-anr caer ka-euq gar caer taef-aer maqdaef larni, surma khawf daeflar-euq mae. Gar mr yaq deuq aer-eu, Nawr daeyar-anr caer taef-aer ka-euq maqngeur lor. Ngeur ma-iq, tov-aer mar-iq, aqjox-aer surma daeflar-euq nga. Yawsanr ghaq aer-eu, Muir-eu tsawrhaq nae saeqkhoeq ir-eu nga laer aer-eu mae. Tov-aer mar-iq, ngamaf surma-anr yaeqdzae ir ma. Yawsanr ghaq aer-eu, Aerngeur luf-ur, nyiq jeq luf teulof-aer bidaef-awq. Nawmaf surma-anr yaeqdzae ngae, caerbawr-anr yaeqtanq gar yayanr mae. Aqkar myanlar-awr nae aqyawf jeq aqyawf yaeq caer ma. Caer deuq-aq, caerjir-anr pikhof urle-awr, surma deuq-aq, caerbymr saqkhawf-anr nae miqdzaq nae keujae ma laer aer-eu mae. Teugar durni, Miqyaer-aq, tsawrmuiq deuq-anr taef-aer bidaef-awr, tsawrdoer yawhaiq deuq-anr taef-aer maqsaef-a. Tsawrdoer tsawrmuiq naeq-aer bijawr-awr, tsawrmuiq tsawrdoer naeq-aer bijawr tawq-eu mae. Aqkar aqyawf yarkhaq dar ngae nan taef-aer tserpav-eu mae. Teumirnae, Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Tsawrmuiq deuq daefnya-eu lof-aer, tsawrhaq arnavni doer arnavni khaq-eu khawf daefnya nga laer noeq-awr, maqnoeq pov-eu deuq khawf jawr-eu mae. Miqyaer aqyawf-euq aryamq maqtsaq-eu mirnae, noeqpov lar gar gaq-awr dawqtawvluf-eu taefmae. Aerkhawf, aqdui siqnya paq-aer ghae-eu tiqjeq-aq, Miqyaer aqmyan keuvni dawqtawvluf ta. Maqngeur nar, aqdui yawqha zir aqmyan yajir la laer noeqmawr-awr aryamq maqjir minav-aer Miqyaer-anr janlar nar tsaq duidui mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq heu-aq, yawdaef daef-eu lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq tiqbymr jav nar, noeqshaq-eu jeq, khanqlanr-eu jeq tserbymr yabymr jav mae. Aqdui yawdaef daef-eu heu lafkhoer nuima cawvcawv-aer khanqlanr dzaeqdzaeq-eu jeq taef-aer, 43 jeq jav nga. Nar, yawfjir lafkhoer taef-aer jav-eu jeq 23 jeq jav nga. Teumirnae, tsawrhaqzaq heu-aq, laqkhaq caer-eu jeq tiqjeq jav nar, noeqshaq-awr khanqlanr-eu 10 jeq yar jeq jav mae. Teumirnae, Miqyaer-anr maqghoe, Miqyaer-anr dawqpaeq maqtaq nar, ngar dzaeq yawf lafkhoer caevhu ni ghae-awr nuisar of-eu jeq maqya nya-a. Nuisar bi of jawrsar bi ya-eu jeq-aq, Yeqsur tiq ghaq-euq lafkhoer nae taef-aer dovle-euq jeq pyeuf-eu mae. Nymq-mr Yorhaq yawhuiq 16 yawnyir 33-anr hawsher. Yeqsur tiq ghaq taef-aer nuima sarlaevni ghae-eu jeq khawr-eu nuisar of-eu jeq bifnaeq nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr khof-oer lafkhoer jawr ngae, heudeuq maqya-euq ngeur nar, khofshuif lafkhoer yadaef urlaf-eu-aq, heudeuq yanya ni Yeqsur-anr ghoe-awr, yawfjir lafkhoer maqsar-eu jeq, khanqlanr-eu jeq, nuima cawv-eu jeq taef-aer caevhuq ni maqbi jav ni, nawr yawdaef tiqkhaeq daef ngae, yawlmr lmr laer nuisar of-eu jeq yani, Yeqsur-anr lafjeuq shar-awq. Khof-oer jeur-awr khofshuif-anr yadaef urlaf-eu lof-aer, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr-awr Miqyaer-anr tsaq-eu jeq pov-awq. Khof-oer lafkhoer jawr ngae, khaqyae-eu tsawrhaq pyeuf khawf, khofshuif-anr uvler ngae, nawr tsawrhaq yawshuif pyeuflar gar Miqyaer mawf-eu mae. Miqyaer-anr maqsiq nya lar-euq siq khoer-aq, tsawrhaqzaq aqsur ghaq maqkaq, yawmuiq yawtsaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Aerkhawf, Miqyaer-anr siqnya lar nar, yawqha arnavni khaqyae-eu lafkhoer jawrluf-eu nya laer noeqmawr-awr, Yeqsur-anr janlar-awr, iqbax sharpyaeq-eu baqdanae taef-aer muiqlar nya mae. Teumirnae, Miqyaer aqdui-anr khofshuif lafkhoer bidaef urnaeq laf-eu-aq, nawq-anr tiqjeq maqbi calarni hawpir-awr bidaef urlaf-euq mae. Nawr muiqlar jaqlar gar Miqyaer noeqtmq-eu mae. Teumirnae, aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer sharnoeq paq-aer ghae-eu jeq jav mae. Aqjeq-a, narhaq sher. Miqyaer-anr yawzeu maqbaw ni daef-eu nymrjir khanqlanr-eu jeq hawr-eu guvlar paq-aer ghae-eu shaqzanq jeq dawqluf mae. Maeqhu paw nawq-euq yawf-anr keuvle-eu shaqzanq nawr maqmawr nya-a. Aerkhawf, nawr Miqyaer-anr ghoe nar, khoerjeq nawq-euq khoertav maqbi oekeuvni Miqyaer bibuq-ir nya mae. Teumirnae, khofshuif-anr nawr yadaef urlaf-eu lof-aer, nuima-anr noeq-awr yawkawr-aer noeqpov noeqpar-awr, Miqyaer-anr lafjeuq shar-awq. Miqyaer-anr gaq-awq. Miqyaer-anr ghoe-eu yawfjir-aq, Miqyaer-euq guiqlanq keuvle mae. Jaceuq-eu sanqbof 127-anr hawsher. Sanqpaq Miqyaer nae tsov-euq maqngeur nar, nymr tsov-euq tsawrhaq deuq nae tsov-euq gar yawf ngaef mae. Sanqpaq Miqyaer nae bi hawpir-eu maqngeur nar, meuq-anr lofpir-eu tsawrhaq deuq uqcif maqyuf ni lofsaef le khawf yawf ngaef mae. Uqshawq yawnaf-aer tur-awr uqcif yanrle ngae keuvni yawdaef daef jaq-eu gharduq mrsaef le khawf, tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-eu deuq-anr-aq, aqyawfmaf yufkhav luf ngae, Sanqpaq Miqyaer jaqtuiv dawrtuiv bifnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Aqkaqyaq deuq-or, Sanqpaq Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-awr, khofshuif-anr urler-euq lof-aer nuima yawshuif par-awr, yanrdawq khofdawq-euq maeqnan cantae-awr daef-awq. Nuisar of-eu lafkhoer bawqle yale-eu guiqlanq Jaq ngae maqjir, dawr ngae maqsuf ni yanya taef-a. Sanqpaq Miqyaer aerdawq-anr narhaq geuf-eu tsawrhaq, marmar ni ghae-eu, marjawv ni ghae-eu guiqlanq ya taef-a. Aqyuif aqnyir Aqkaqyaq deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq aqsur ghaq maqkaq, guiqlanq maqgeuf mawf-eu guiqlanq-anr byae-eu tsawrhaq jawr mae lor. Guiqlanq maqkeuv-eu jeq-anr byae-eu laer maqngeur nar, guiqlanq keuv-eu jeq-anr maqgeuf mawfni byae-eu tiq ghaq-iq maqjawr paq. Aqkaq-euq dawqdaq aer-eu, guiqlanq laf nae maqjanr, yawjanr bui nae maqeuv nya-a. Guiqlanq laf nae janrnya, yawjanr bui nae euq nya lawnmr-aq, maqjanr mawf maqeuv mawf-eu tiq ghaq-iq maqjawr-eu beu tawr, geufmawf khawf maqkeuvle gar shaq-eu taefmae. Teumirnae, Miqyaer-anr yaghoe mae. Guiqlanq bif-eu ghaq Miqyaer mae. Miqyaer-anr banq-eu laer aer-eu jeq maqmr ni khofshuif-anr daef urlaf-eu lof-aer, nuima nuinoeq par-awr, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awr, daefzir yawshuif yanya ni Miqyaer gar mr-awq. Miqyaer-euq gar-aq, mirtsaq khoertav nae huiqdzaeq dzaeq-eu jeq mae. Aqjeq mirnae huiqdzaeq ta laer aernar, tsawrhaqzaq deuq-euq daef-eu saflar tiqsiq siqbuir lanma-anr maqbi ir ni kakhof dovnaeq-eu gar pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq-anr bae-euq-aq, aqyawf-euq gar bimr ni tiq ghaq-anr tiqjeq bif-eu mae. Tiq ghaq taef-aer tsermyawf mr-awr tserbaev maqpi nya-eu mirnae, aqdui tiq ghaq sair tiq ghaq-anr Miqyaer yawdaef bidaef naeqlaf-eu mae. Tser ghaq jawr nar, tserdanr dof-awr tserbaev pi nya-eu mae. Heulof-aer mae. Miqyaer gar mr-eu gharduq, Miqyaer Kalizaq deuq-anr khavbaev bida-euq mae. Tiq ghaq pyurshuir pov, tiq ghaq myawqyar bimr, sanqlanq ghawqdar deuq, jaqlaf ghovcaer deuq bimr-eu mae. Tiq ghaq mirkhanq doeni-anr bi ir-awr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq Yeqsur kakhof nya-eu garkawv bimaeq naeq ir-eu mae. Teumirnae, tiq ghaq khov pyaef bigeuf, tiq ghaq khov tov bigeuf-eu laer, Miqyaer tiq ghaq sair tiq ghaq-anr yawdaef bidaef naeqlaf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq deuq-or, sharnoeq sher. Tov-aer mar-iq, ngaq-anr khawf garda mir-a. Ngar-aq, khof oer lafkhoer jawr ngae, Miqyaer-anr maqsiq nyani yawdaef daef-eu ma. Aerkhawf, khofshuif-anr urler-euq lof-aer aqkar nar, ngar Miqyaer gar mr ma laer yawqhar yawqha tiqjeq ya tserdov mae. Miqyaer-euq gar mr-eu jeq-aq, ghawqmya jeq jav mae. Aerkhawf, uqduq duq ler duq-aq, tiqcanr taef mae. Myawqyar mr-eu khawf, Miqyaer gar mr-eu jeq pyeuf mae. Jeqgaf jeqkar mr-eu khawf, Miqyaer gar mr. Guiqlanq dawq maeq ir-eu khawf, Miqyaer gar mr-eu tiqjeq-anr taef-aer tafler joeler-eu mae. Aqjeq mirnae, pyur pov-eu ghaq khawf damqnaeq, sanqlanq yar mr-eu ghaq khawf damqnaeq, guiqlanq dawq maeq ir-eu deuq khawf, yawqha nae ya-euq lafkhoer nae damqnaeq laer teulof-aer mr-eu mirnae, Kalizaq armur laer aer-eu-aq, Yeqsur-euq ghawrmawr-anr taf-eu mae. Teubaqda nae Aqkaqyaq yawqghaq navluf-or, Miqyaer zaq maqgeuf-eu deuq khawf geuf-awr, geuf taq-eu deuq khawf Miqyaer-euq gar mr-awq. Arkhof yawshuif 2015 khof-eu arnan arkhof aryamq-anr yadaef ur-eu gar noeqmawr noeqkeuv-awq. Miqyaer aqdui-anr gaq-awr khofshuif lafkhoer sheuq ur naeqlaf-awr nae, jawrsar biya, nuisar bi of naeqlaf-eu guiqlanq-anr jaceuq-awr, ciqhuiq ciqmanr-awr, aqyawf-euq maeqnan cantae yawq de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq jirshaw-iq mae. Iqnan yagaq-euq Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq-anr yawmuiq-aer noeqtaq-awr, nawq-euq daefzir lafkhoer zmq-awq. Heulof-aer janr nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq narhaq-awr, heugar arsaq saq ma. Tiqjeq khanq taqlanr, Miqyaer deuq gaqluf mae, Gaqirlav jawr khawf Miqyaer cawba luf mae. Daefjeq daefkawv parlar-awr, tsawrganr jir byanlar luf nga. Aqjeq gar mr-ir lar khawf, cawloer durler nyani. Nawr ghaq ngar ghaq maqtser baqni shawr-aer gaq-eu. Nawr ghaq ngar ghaq Miqyaer nae bifnaeq-eu, guiqlanq deuq guiqngae maqjir le nya. Lar yawq uiqler ma lar yawq, nawr nawr ngar ngar ghae maqaer. Lar yawq maeqhu paw lar yawq, muiq-eu jeq dawqcar car jaceuq ma. Lar yawq maeqhu paw lar yawq, nawr nawr ngar ngar ghae maqaer. Lar yawq dzawqdeuq-eu canlar yawq, muiq-eu jeq dawqcar car nae jaceuq ghae ma. Tiqjeq khanq taqlanr, Miqyaer deuq gaqluf mae, Gaqirlav jawr khawf Miqyaer cawba luf mae. Daefjeq daefkawv parlar-awr, tsawrganr jir byanlar luf nga. Aqjeq gar